Malawi Today. Kulandira ni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Muchithunzimo mukuona galimoto. Imeneyi ndi galimoto ya olemekezeka a Gangata amene ndi Minister of State. Monga mukudziwa bwino kunena kuti Minister of State ndi udindo umene anasankhidwa Gangata ngati oyimirira a Professor Arthur Peter Mutharika muzochitika zosiyana-siyana. Iwowa akunena kuti ndi nduna imene imayang'aniranso maunduna onse. Mukuyankhula kwa Gangata adayankhulapo kunena kuti udindo umenewo uli ngati chimozimozi Prime Minister, makhala ngati nduna yayikulu kwambiri. Mutha kuona muchithunzimo kunena kuti ulemu umene akulandira olemekezeka a Gangata ndi odabwisa kwambiri komanso ndi wapamwamba. Nde uku ndi ku nyumba ya malamulo kumene Gangata akupita kukaona mdongosolo lonse mmene likuyendera, popeza kunena kuti mudziwa kuti President Professor Arthur Peter Mutharika lero akukasegulira nyumba ya malamulo. Ndipo ili lidali dzulo pamene Gangata amapita kukayendera parliament kuti zinthu zikuyenda bwanji, kuti Professor Arthur Peter Mutharika kamabwera akhale kuti chilichonse chili mchimake ndithu. Ndeti kuona kuti Gangata apo akupita panja pamene amalandira ulemu wa asilikali kuti akaone kuti ziyenda bwanji kumeneko. Nde tingofuna tikuoneseni monse mmene ayendera Gangata kumeneko. Tate tikhale limodzi tione kuti mwambo umenewu unayenda bwanji.
ndithu mmenemo ndi mmene ayendera agangata ku nyumba ya malamulo. Tanena kale kuti kumeneku ndi kumene Profesa Peter Mutharika akhale akusegulira nyumba ya malamulo kuti aphungu ayambe zokambirana zawo. Amene watu ndi Alfred Gangata. Ndithu zoonadi Mulungu amasintha nyengo za munthu. Munthu amene ankanyozedwa komanso kumangidwa kunena kuti iyayi alibe certificate ya form 4 lero ndi uyu akulandira ulemu wapamwamba kwambiri. Mawa Mulungu anatibisira nthawi kumayilemekeza. Zimenezo ndi zimene tinakubwereserani pano pa Malawi Lero. Subscribe, comment, like, osayiwalanso kupanga share kuti ena aoneko. Kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse zikomo.